Gel oğlum. Hadi. Hadi. Aferin oğlum. Dünya işte bu kahraman anneyi konuşacak. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yağmur suyu tahliye kanalının denize bakan kısmından ağzında ıslanmış halde yavrusuyla çıkan bir sokak köpeği olduğunu fark eden çevredekiler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Denizin yükselmesi ve dalgalar nedeniyle içi suyla dolduğu belirlenen tahliye kanalına caddedeki mazgal kapağını açarak giren itfaiye ekipleri el feneriyle baktıklarında içeride 7 yavrunun daha bulunduğunu fark etti. Kanaldan bir yavrusunu çıkararak emziren anne diğer yavrular için yeniden geldi. Kanaldan yavrularını tek tek çıkarmaya başladı. Anne çok yorulsa da pes etmedi. Son yavrusunu o kanaldan çıkarıncaya kadar uğraştı ve başardı. Sonunda bütün yavrularını boğulmaktan kurtarabildi. Onun bu kahramanlığı büyük alkış aldı. O şimdi yavrularını kurtarmanın mutluluğunu yaşayan dünyanın en fedakar annesi.